YouTube and welcome back to my channel. Today we're watching episode 3 of Jack and Joker, You Steal My Heart. I'm really excited for this episode because we get to see blonde, wigged War. I'm excited. And also feminine War, I guess. Him in that female costume. I forgot if they gave him his name or anything, but I'm excited to see how he just kind of I don't know, it's like a spy-esque story even though he's like a con man. I'm excited to see how that's gonna go. Don't really know how they're gonna proceed, especially this episode's mainly focused on him getting that ring back. But I'm excited to see how that's gonna connect to Jack and his kind of relationship. But without further ado, let's find out. น้องอลันใส่อะไรก็ดูเข้าไปหมดเลยนะคะโดยเฉพาะสร้อยเส้นนี้นะคะใส่แล้วดูแพงมากดูสวยดูน่าค้นหาสุดไปเลยค่ะแหมคุณพี่ก็ชมเยอะเกินไปแล้วค่ะสร้อยเส้นนี้เนี่ยเป็นของแม่น้องเองค่ะเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นทวดส่วนของพวกเนี้ยก็พื้นๆแล้ว I'm really hoping to give us Prom Marcus. I've been waiting for so น้องอลัน long. ว่าเนี่ยให้พื้นหินอ่อนจากประเทศฝั่งยุโรปหรือเปล่าคะแล้วไอ้ที่ใส่ตามตัวอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ของที่ลูกหนี้เอามาฝากไว้เพื่อจำนำกับบอสเหรอคะแล้วเอามาใส่แบบเนี้ยไม่กลัวบอสว่าเหรอคะไม่ว่าหรอกค่ะจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ของตั้งเยอะคุณอลันคะแบรนด์จิวเวลรี่ที่เราติดต่อขอสปอนเซอร์จะมาใช้ในงานแฟชั่นโชว์ค่ะเขาแคนเซิลหมดเลยอะค่ะเขาบอกว่าแบรนด์อลันมันเป็นแบรนด์น้องใหม่เกินนะคะโอ้โหสยามมันเกินไปปะเจ้าของแบรน Being ด์ new is อะ insulting. หมดเงินไปเป็นแสนๆเลยนะทั้งซื้อโฆษณาขนาดนั้นป้ายบิลบอร์ดใหญ่ขนาดนี้มันจะไม่ทะลุเข้าตาดำใครสักคนเลยเหรอคะThe diss. ฮาน่าหมายถึงว่าแบรนด์ของน้องอลันเขาเนี่ยก็อยู่กันมาตั้งนานใช่ไหมใช่แบรนด์ก็เติบโตมาตั้งนานไอ้พวกนั้นน่ะตามไม่ถึงอะไรอย่างงั้นแหละอยู่มานานขนาดเนี้ยแต่ก็ยังไม่ดังสักทีเนาะ Oh my gosh. โอเคค่ะพี่พูดหรอโอ้ยแล้วนี่จะทำยังไงอะทีมงาน Space Metallic Avantgarde อะต้องใช้ของเยอะด้วยอะ Metallic avant-garde. เอางี้สิคะน้องอลันหนูก็ขนเครื่องประดับที่หนูมีทั้งบ้านมาใช้ในงานนี้สิคะน่าสนใจนะ Smart. And you know that คุณพี่หมายถึงของถูกๆพวกนี้เหรอคะ ค่ะก็สมัยเนี้ยพวกแบรนด์ดังๆไม่ว่าจะเป็นชองพอลกูดิเย่เทียรี่มูแกจีวองชีหรือจะเวอร์ซาเช่ก็ชอบเอาอ c เซสซอรีที่มันไม่เข้ากันนะคะ the vintage style stuff. more is more ขนมาให้หมดเลยค่ะใส่แบบถมคงบารมีพวกตามิด พี่เห็นด้วยนะอลัน ยายหนูเล็ก หนูเล็ก ค่ะ ยายหนูเล็ก ค่ะไปแล้วค่ะ ถ้าแกยังมาไม่ถึงหน้าฉันภายใน3 วิฉันจะไม่จ่ายเงินให้แก ค่ะมาแล้ว หนึ่ง มาแล้วค่ะเพื่อนกัน สอง Mark is doing such a great job. ไปห้องเก็บสมบัติลูกหนี้กับฉัน อุ้ยตายละห้องเก็บสมบัติเหรอคะนึกว่าบ้านอีนี่น่าโจรนะคะเกิดมานี้เจสซี่ไม่เคยได้ยินเลยนะคะ ใช่ค่ะ จริงค่ะ พี่ขอเข้าไปดูได้ไหมคะ อย่างนี้ครับคุณอลันขาเมื่อกี้เห็นแวบหนึ่งเลยค่ะ อ้อ อันนี้ค่ะ เหมาะมากเหมาะกับเรามากแมทมาก ดูแต่ตามืออย่าต้องหนูเล็ก เดี๋ยวของได้เสียหมด แต่อลันฉันก็อยากจับดูบ้างอ่ะขอจับสักตีหนึ่งก็ไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้ ของทุกชิ้นเนี่ยมีสัญญาณขโมยติดไว้หมด ถ้าไม่อยากคุยกับพ่อฉันนะ ดูแค่ตาก็พอ โอเคฉันไม่ยุ่งหรอก The intel is just trickling in. He's like, oh, dumbass. There it is. นาฬิกาก็ดีนะ ว้ายกูตายละแหวนวงเนี้ยทำถึงจึ้งมากอะค่ะ
ติดแกมสุดๆเลยค่ะ พี่ว่าเข้าตีมนะคะน้อง จริงด้วยค่ะคุณพี่ แต่หนูเล็กว่ามันแบบ ไม่มีแต่ขนมเล็ก Oh, แหวนวงนี้ฉันซื้อ ผมจิ้มกันเอาค่ะ ค่าคุณอรันเทสดีแล้วที่ขนมเทสดี Aladdin is so มา useful. สิมาสิมาสิมา สวย สิ จริงๆอันนี้สวยไม่เอาเลยพวกนี้สวยไม่เอาโอ้โหอะไร But it's also like psychological. Like, you know, she's technically an outsider, and she's like, this is cute, this matches, and she kind of has some kind of rep about like, you know, throwing those names of those like expensive brands. Like, you know, they all do that. So like, ติดต่อ the impression that she's really good ฟังดีๆนะ อย่างที่พี่ at fashion and stuff like that. So like, บอกให้นะ it like forces Aden to kind of like, เคยขอไปแล้วเราผู้ช่วยอ่ะ ไม่เคยได้ รู้ไหมทุกวันเนี้ยค่าอาหารค่ารถไม่เคยได้ ออกเองตลอดเข้าเนื้องงมาก oof, but like makes like him want to ดูสิ like สวยนะ show off a little bit. So she's like, yeah, that one. ไม่ใช่ปัญหาอยู่ละ เจ็บคอหน้าเบื่อใช่เป่งด้วยอยู่เฟี้ยงโทรศัพท์ที่โง่มากเนี่ย ให้ผมช่วยไหมครับ Oh my god. Okay. Ooh. The leather jacket, the glasses, the hair. Okay. หล่อจังอ่ะฮะหล่อจริง ก็ดีนะคะไม่ค่อยมีแรงในช่วงเนี้ยคือแบบกินน้อยด้วยไงเลยแบบหุ่นเพรียวขึ้นไงอ่ะช่วยยกดีกว่าจะถือไม่ค่อยไหวอะไรเนี่ยOh. Using his charms. I'm sorry, but like, her face is really close. Like, you literally look like เสีย her. เลยหมดแก้วแล้ว หมดแก้วเลยนะครับ แต่ว่าดูไปก็หน้าคุ้นๆอยู่นะเนี่ย I knew it. Okay. อย่าบอกนะว่า No, it's gonna be something stupid. A model? เนี่ยคือนะ Oh. That works too. Oof. หนูเองค่ะเจ๊ Oh my god. I love the attitude. สรุปพวกมึงจะช่วยกูจริงๆใช่ไหม ผมต้องทำไงบ้างนะพี่ ได้ข่าวว่ามึงเป็นนักประดิษฐ์ใช่ปะ คือผมก็ไม่อยากจะคุยหรอกนะพี่ งั้นไม่ต้อง แบบ คุย ทำเลย กระบอกใบเนี้ยจะต้องเป็นตัวพลิกเกมในงานแฟชั่นโชว์ของอลัน มันจะช่วยให้เราเนี่ยเอาของสำคัญของพวกลูกหนี้กลับคืนมาได้ เฮ้ยเอาพี่เรียบร้อยแล้วพี่เฮ้ยแต่ว่าพอใส่ชุดเสริมกล้ามนี่คือแบบหุ่นดีนะเราอะอุ๊ยเก๊กเลย Stop, bro. ฮะ Not the เรีย mansplaining บร้อย too. ผมไปพักก่อน เอาไปไหนอะ เข้าห้องน้ำอุ้ย ไปทางนี้ครับ ห้องน้ำมาทางไหนนะครับพี่ ไปทางนี้ครับ โอ้โห ครับบอสพรุ่งนี้แกไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะ ไปช่วยงานที่ร้านอารันหน่อย พอดีคนมันไม่พอ ได้ครับ เดี๋ยวพอเสร็จงาน ฉันจะให้โบนัสแกเพิ่มที่ไปช่วยวิ่งงานนอกให้ แกจะได้มีเงินเก็บไว้ใช้หนี้ให้หมด ขอบคุณครับ บอส Let's go Oh, yes. Okay. Once again, the fashion, the styling in the series, so good. Ooh. มึงจะไปงานคอนเทนต์ที่ไหนน่ะ โอ้โห ท้องเชียร์ แล้วของที่กูให้เอามาอยู่ไหน ครบละ ทุกอย่างในนี้ โอ้ Oh, those are the glasses? Oh, nope.
สวยอะไง งานเนี้ยบนี่ดีกว่า แต่กูขอย้ำกับพวกมึงอีกรอบนะ ว่าเราจะขโมยแค่ของพวกนี้คืนมาเท่านั้น ของอย่างอื่นอ่ะ Oh, like Well, you're not gonna more replicas. money. Okay. ของอย่างอื่น I don't know why that took me forever. ไม่ถึงอะไรวะ ก็พวกกระเป๋าเสื้อผ้าสร้อยคออะไรที่อยู่ในช็อปอะ ไอ้ของแนวนี้นะจะให้กูไปใส่ไหนเอากาศปะเนี่ย เอาเถอะเฉพาะของพวกลูกหนี้นะเว้ย ถ้าเป็นของอื่น มึงห้ามขโมยมาเด็ดขาด เข้าใจแล้วย้ำอยู่นั่นน่ะ โอเค งั้นลุยกันเลย Let's go. Oh, they look so good. อาหารมาถึงแล้วฮะสูงเท่าไหร่คะเนี่ย180 ครับไหนลองหมุนตัวให้พี่ดูหน่อย Oh my gosh. เทิร์น around บอกอุ้ยหน่วยก้านดีนะคะชื่ออะไรนะคะตรงเตงครับตรงเตง จะรู้จังเลยตรงไหนมันตรงเตงอุ๊ยมาได้เวลาหิวพอดี ขอบคุณนะคะทานอาหารได้อร่อยนะครับ ได้จ้าข้าวมาแล้วนะคะมาทานข้าวได้เลยนะคะทุกคนหยิบได้เลยนะคะเจ้านี้อร่อย Okay. Okay. ขอโทษนะฮะ พอดีพี่หนูเล็กส่งผมมาทำงานแทนเลยครับ นี่ดูเล็กส่งมาเหรอ ใช่ครับ พอดีพี่หนูเล็กเขาติดงานต่างจังหวัดนะฮะ คุณอรันว้ายลูกแม่กลับมาแล้ว เมื่อกี้มันด่าแม่กูทำไมอีนี่ประสาท ก็ใช่ไงอะค่ะคุณอรันนี่ เอากระเป๋าไปสแตนบายเร็วๆนะ แล้วเดี๋ยวไปช่วยพี่ดูเสื้อผ้าในแบบตรงนั้นด้วย ไปค่ะ คุณอรันแขกมากันครบแล้วค่ะ Here he goes. เดี๋ยว Oof. Oh, look at that hair. Like the glitter. นี่ฉันแต่คนนี้หมอ หน้าไม่เห็นคุ้นเลย You got the lip rings too. Okay. พี่จอยครับ นี่ฉันเลือกคนนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย Oof. ใช่ค่ะ แน่นะพี่จอย แน่ค่ะ เรียบร้อยดีไหม เรียบร้อยดีครับ ดีค่ะ It's I feel like the people who work with Adin like hates each other in many ways. She's like, get it done. Oh yeah, sure, you picked him. Oh, my man's both my mans actually. Oh, P looks so good. P looks so good. Also, Ian looks amazing. ขาดอีกอย่างหนึ่งฮะ อะไรอ่ะ เอ้า Perfect. อ๋อแว่น เอาเร็วๆเร็ว It's like I can't get caught again. เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วไหม เรียบร้อยแล้วครับ โอเคค่ะโอ้มีแว่นดีนะ อ่ะ ทุกคน คืออย่างนี้นะ เครื่องประดับที่จะอยู่บนตัวของแต่ละคนเนี่ย เป็นของหายาก และมีชิ้นเดียวบนโลก เพราะฉะนั้นเนี่ย จงรักษาให้ดีเท่ากับชีวิต Are rare? Yeah, because you stole แต่ them ถ้า from ใคร your คิด dad. ว่าเป็นพวกกลัวทำของหายแล้วก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะทางเราเนี่ยมีบอดี้การ์ดคอยจับตาดูพวกคุณอยู่อย่าง one by one ซึ่งพี่ๆเขาสแตนบายที่ข้างหลังทุกคนแล้วค่ะ ตามนั้นนะคะ Don't look at the necklace, look at the face. Fall in love. Fall in love. Okay.
ลองดู หน้าฉ่ำเวอร์ แกคิดว่าไง ดูดีขึ้นจริงด้วยครับ Oh my god, not the voice change. ขอมือหน่อยครับ Okay, okay, okay. เรียบร้อยครับ Ugh, you know what? Like, just like not. It's okay. You look at it as a fan way. He just put the ring on him. He's like, wait, am I right? He's like, on his ring finger. That is the cutest thing ever. On a Jack aspect, it's like the ring that his like the most precious ring he has is so close to his possession. Like 5 years later, he can touch it, feel it once again. He's so close to having it, and he has to like, you know, put it on somebody else to like use as a prop for a show. It's like he's so close. Like imagine that feeling. Oh. นี่รู้จักชื่อผมได้ไงครับ ผมหมายถึงชื่อที่สลักบนแหวนนะครับ น่าจะเป็นชื่อเจ้าของแหวน It's his ไม่ ring. น่าใช่นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นชื่อแบรนด์ของ Jack. ของแหวนแหละครับ Jack is a หรือ brand ไม่ name. เจ้าของแหวนก็สลักชื่อคนที่เขารักที่ชื่อแจ็คไว้ดูต่างหน้า ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็เถอะครับ Oh, เจ้า look ข at อง him. จริงๆ ก็ยังเป็นคนชื่อแจ็คอยู่ดีถูกต้องไหมล่ะครับ นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าครับ มึงนี่โชคดีว่ะได้เฝ้าของของพ่อตัวเองเด้อ Ooh. เป็นกูนะ กูรีบชิ่งรีบหนีเลยนะเว้ยมีโอกาสเดียวเลย Oh my god, he's so good playing a villain. Like I never expected him to play a villain like this, and he's like nailing this role. Oh, he looks so good. ลูกค้า But the way that Jack was like trying to like play it off cool, and then พร้อมเลยไหมครับ I forgot P's character's name is like, is this your dad's stuff? Like you know, getting on his nerves. Dude. อีเจ๊ Make a choice. ปวดขี้ก็ไปขี้ไป หยุดมายืนตดกลบกิน Disappear แผลดีเสียงร้านฉันได้ละ ไปโอ๊ยขอตัวก่อนนะคะ นี่ เอากระเป๋าไป Oh, it's all the รักษาชีวิต assistants, นะ all the staff. โอ้โหคนเลยมึงฝากดูหน่อยละไม่ไหวแล้ววะปวดขี้ แจ็ค กูฝากดูนายแบบหน่อยดิ กูได้กลิ่นแปลก Yes, it's their turn. That's the switch. Ooh, did he notice? I feel like he noticed. Maybe, I'm not sure. But it was smooth. It was very smooth. สวยมากค่ะคุณอลัน
it's gonna shock him. Okay. เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอผมดูแหวนหน่อยได้ไหมครับ It could. Well, the thing is, he could check it because he wants to see the ring again, or like he realized. I don't know. It could go both ways. มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมแค่อยากจะเช็คแหวนดูนิดหน่อยครับ ขอดูหน่อยครับ Ooh. อะไรวะ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ข้างในเกิดเหตุการณ์กระเป๋าระเบิดครับ ขอกำลังเสริมไปช่วยดูแลความเรียบร้อยด้านในด้วยครับ Perfect timing. Oh, he's still electrocuting. ไม่กระเป๋าไปในซอยด้านนั้นล่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เมื่อกี้ผมเห็นชุดนายแบบทุกคนเริ่มมีไฟแวบกันหมดแล้วนะครับจะเอายังไงต่อดีฮะ เอายังไงล่ะ รีบไปถอดชุดนายแบบให้หมดเลย เดี๋ยวไฟช็อตตายกันหมดหรอก ไป คุณอรันขา พวกมึง3 คนไปดูกูดูในแบบเอง ขอโทษครับ พอดีมีปัญหาทางเทคนิคทั้งชุดและเครื่องประดับ เดี๋ยวเครื่องประดับถอดไว้ที่ผม แล้วก็รบกวนไปเปลี่ยนชุดทุกคนเลยครับเข้าแถวได้เลยครับ Oh my god. Oh, okay. ลูกน้องหนูเล็กขี่ที่ไหนเนี่ย ลูกน้องหนูเล็ก That's you, bro. น้องไปเถอะเดี๋ยวพี่เก็บของให้เองไปช่วยเขาไป ลูกน้องหนูเล็ก ได้ครับ ที่ถ้าแกยังไม่ออกมานะ ฉันจะไม่จ่ายเงินให้แกสักบาท You said the same line earlier. งั้นผมขอตัวไปเปลี่ยนชุดกันครับ He's thinking about it. He can just take it. Joker. That is the cleverest thing in the fucking world. Oh my gosh. Because his has Jack on it. That's the real one. But it's Joker because you gotta make sure, you know, Joker is the one who did all of this. It's his tag. โอ้กูฝากหน่อย เดี๋ยวกูมา นี่แก Yes, more screen time for these two. ทำไมเป่าฉันถึงเป็นอย่างนั้น พอดีคุณหนูเล็กฝากไว้อีกทีอะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน Ooh. Gotta change looks again. ทุกคนหยุดก่อนครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดนะครับ คุณด้วยนะครับ ถอดแว่นด้วยครับ Oh, how is this gonna work? It's not him. He already found somebody to take over. It's gonna be Bond's character. รบกวนหันมาด้วยนะครับ Oh, maybe not. Yes, it is. No, it's not. It's War. Oh, he runs away. Okay.ไม่ห้อยมึงเตรียมรถเลย รับทราบ
ไอ้แททูอ่ะ เร็วๆสักคนเนี่ยครับคุณอะไร ช็อตเร็วๆได้ไหม ได้แล้วผมว่า น่าจะปลอดภัยแล้วครับคุณอะไร แน่นะ แน่ครับ ขอบคุณนะ ไว้ถ้ามีอีกงานเมื่อไหร่อ่ะจะจ้างแกอีกนะ ขอบคุณครับ It's a setup, guys. คุณอรันคะคุณอรันคะอินฟลูเอนเซอร์นักข่าวกำลังจะกลับแล้วอะค่ะ เราจะปล่อยให้งานจบ โดยที่มีข่าวลือว่าไฟช็อตบริการตายในงานเราไม่ได้นะคะ Wait, the bodyguard died? คุณอรันคะ He died? The show must go on เดี๋ยวเสื้อคลุมใหม่ I love it. I love it. I love he embodies his character so well. Aww. Like you oh, he's realizing Nicholas is gone. But like the way that he like, I don't know, like there's like another layer to his character. มาแล้วเนี่ย มึงอะอยู่ไหน รู้ว่าอันไหนวะเนี่ย Oh, we find each other. เฮ้ย ไอ้แททูข้างหลังมึง Uh-oh. Uh-oh. แป๊บนึงพี่ ผมทีมงานคุณอารันครับ ไอ้นี่มันเอาสร้อยไปเหรอพี่ ไอ้สัตว์เอ้ย But now what's gonna happen? You just left for P to like get caught. Or almost get caught. เฮ้ยหยุดนะเว้ยไปจะถึงไปไหนเจอตัวแล้วชั้น3เจอตัวแล้ว He's gonna see Jack. ตามไปจับมันมาเฮ้ย มึงนี่เอง Ooh, their encounter. ทำไมต้องเป็นมึงอีกแล้ววะ Please don't end it. They're gonna leave. They're gonna leave Joe behind. ออกรถเลย ไอ้โจ๊กอะ They're leaving him behind. ออกเลย เฮ้ย ไม่ได้ ต้องรอไอ้โจ๊กก่อน ก็กูบอกให้ออกรถไง When he was like, when he paused, I was like, okay, this man is turning on ทำ Joke. ไมวะ ไอ้โจ๊กอุตส่าห์ช่วยเรานะเว้ย เฮ้ย มันอยู่นี่ เชี่ย Ooh, their fight sequence. Yeah. Ooh. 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 He was stealing it to return to you anyway. Just take it now. So what? กูอะรู้เรื่องมึงกับบอสหมดแล้ว ที่กูทำทั้งหมดอะก็เพื่อให้มึง Mm-hmm. มึงพูดเฮียอะไรของมึง ไม่
มึงเอาแหวนเนี่ยไปคืนคุณอรันเขาซะรวมถึงของทุกอย่างที่มึงขโมยไปด้วย ถึงมึงขโมยไปอ่ะมึงก็ขายไม่ได้ราคาหรอก ไม่ได้จะเอาไปขายซะหน่อยกูจะเอาไปคืนลูกหนี้ คืนลูกหนี้กูคงเชื่อมึงหรอกฮะมึงอย่ามาตอแหลกูรู้นะว่ามึงวางแผนจะขโมยสร้อยคอคุณอรันเขาอะเสือกโลภมากไงอยากได้ทุกอย่าง มึงพูดเที่ยอะไรเนี่ย Oh my gosh. Okay. Oh, okay. I didn't know that the necklace. Oh, I guess I should. I don't know. I was under the impression that like he also took the necklace from his dad's like stuff for a minute. Maybe I'm just dumb and I just didn't read correctly. But okay, so that makes so much more sense on why this plan seems like Joke's plans usually work pretty well because he's like, I don't know, I feel like he gets enough his research. He's like, he has this personality that's being able to persuade people to give him the information, and he's does his research to make sure his plans are successful. So like I was like, okay, like I feel like maybe why are they like getting caught so easily? And I think even for I think Joke, and I think he felt like, okay, like why is this like such more difficult than it actually is? It's because Tattoo has his own agenda. Tattoo needs money to pay off his debts, to like protect his mom and him, and live like a free life, right? But if he continues to work with Joke and like continue that plan, they don't get money out of this. What they get is they get these jewelry and they return it to the people who was in debt. Those people, the debtors. So like it's not there's not a win or lose situation here. They get nothing out of it. They're just doing kindness, which at the end of the day, that's what Joke's like idea mentality is. He is Robin Hood. He needs to take what belongs to the people and give it back to the people. So like for him, like all he's doing the right thing. So like it's like if you tell Jack all this, Jack should understand, right? Because he's always been helping. Like when he explained, like I feel like he lowered his defenses down too, because he thinks that I'm telling you the truth. Like I'm bringing it all back to you. Why aren't you believing me? It's because something else happened. The necklace is gone. That necklace wasn't supposed to be gone in the first place. มึงอย่ามาแกล้งนะเป็นไม่รู้หน่อยเลยวะ See, look at him. He's like, what the fuck? กูไม่ได้เอาไปจริง แล้วแหวนกูอยู่กับมึงได้ไง ๆพวกกูเอาไปแค่แหวนแล้วก็ของลูกหนี้ไง มึงไม่ได้แดกกูหรอก หรอ Allah. Oh my god. Ooh. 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 Okay, the fight sequences for these shows specifically are so good. Oh. Ooh. Okay. I love. But like their fight sequences all have some kind of like sexual tension to it, which like I think it's bringing off their chemistry. มึงอยากเก็บไว้เองไงยอมรับเลยยมซ้ายไปรับหาไม่เจอชิบหายหมดแน่ Are they gonna hide together? มีคนมาวะไป Oh. ไป Oh. How are you gonna deal with those two now?ไม่แดกเหรอวะ มึงกินลงได้ไงวะ You left your savior, betrayed him. ไอ้โจ๊กแม่งย้ำนักย้ำหนา ถ้าไม่ใช่ของลูกหนี้อ่ะ ห้ามออกมาเด็ดขาด ถ้าแม่งรู้ว่าเราสร้อยออกมาด้วยเนี่ยแม่งโกรธเรามากแน่ๆเลยว่ะ ว่าถ้าเอาของพวกนี้ไปให้สุพรรณมิตรอะไม่มีใครกล้าทิ้งเขาหรอก เราอยากปลดหนี้จนต้องเห็นแก่ตัวขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใครๆแม่งก็เห็นแก่ตัวกันหมดนั่นแหละ อยากมีอิสระปะ อยากเลย ถ้าอยากอ่ะมึงต้องขายสร้อยนี่ช่วยกู เวลาเนี้ยลองช่วยตัวเองก่อนเว้ย กูไม่อยาก I love that line that Prom said. Everybody is selfish because like in many ways, yes, what Joke is doing in many ways is selfless and said he wants to give back everything to the debtors, but at the same time, why is he doing this? Because he did something wrong in the past. He wants forgiveness from Jack. That's the selfish act that he is doing. The selfish act that he's doing. ทั้งหมดก็ผมขอเส้นหมี่สายลุงน้ำตกเนื้อลายครามชามหนึ่ง ยังไม่มาวะ งั้นตามมา Oh, that's a special. Hello. Oh, where are you guys going? จ่ายสดไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น กูให้แค่60,000เนาะเฮีย 6 ล้าน 6 million. ถ้าไม่เอาก็ออกไป 6 ล้าน That's like more than enough, I think. Gosh damn, that's a lot of money. He just has 6 million here. His thought about like his like frustration about the betrayal went out the window. He's like, oh my god, yes. But I do want to see them get beat up by Joke a little bit because of what they did. Ooh. กูว่าละว่าพวกมึงต้องเอาสร้อยไปขายที่ร้านนั้นน่ะ พี่รู้ได้ไง Cause กูเคย he, ปล้นร้านนั้นมาก่อน yeah, okay, it just clicked earlier, like, oh yeah, the pawn, the illegal pawn โจรอย่า shop. งพวกมึงไง แต่พวกผมไม่ได้ตั้งใจจะหักหลังมึงจริงๆนะครับ But you still did. You had the choice, but you did. มาข Life นาด is นี้แล้ว choices. อะมึงก็ต้องเรียกกูพี่ก็ได้มั้ง มึงไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าหาที่ปล่อยของเสร็จสับเลยนะในมึงบอกว่ากูเป็นไอดอลไงพ่นคนเลว ช่วยคนจน แล้วมาหักหลังกูแบบนี้เหรอฮะสัตว์ไอ้พวกเฮีย พี่ไม่ต้องไปว่าไอ้ห้อยมันหรอก ผมทำทุกอย่างเอง ไอ้ห้อยมันห้ามแล้ว พี่ไม่ต้องให้อภัยผมก็ได้ เพราะสิ่งที่ผมทำอะมันก็เฮี้ยจริงๆแหละ At least you're aware, like I always say. Are you gonna give him some money too? Because it's 6 million. You don't need all 6 million. แต่พี่ช่วยรับเงินก้อนนี้ไว้ได้ปะมันเป็นส่วนแบ่งที่ผมแบ่งไว้ เพื่อจะขอโทษพี่อยู่แล้ว ผมขอโทษนะพี่ แต่ผมต้องทำจริงๆว่ะ ถ้าผมไม่มีเงินอะมันก็จะไปทำร้ายแม่ผม ผมยอมไม่ได้จริงๆว่ะ ผมขอโทษ I think the part I'm like most mad about is the fact that he lied. I think that's the biggest part. Like, I don't know. I just don't like him like betraying him. Like I can understand his like, you know, like I said earlier, like if he doesn't do this, his mom's gonna die or get hurt. เอาเงินไหมฮะ You don't take dirty money. ครั้งเนี้ยกูจะให้อภัยพวกมึง แลกกับที่พวกมึงต้องเอาของไปคืนพวกลูกหนี้ให้หมด พอจบเรื่องแล้ว มึงก็รีบหนีไปจากสุพรรณนิมิตรซะ ถ้าบอสรู้เรื่องเนี้ยว่าพวกมึงตายแน่ No, you can't leave. You gotta fall in love with the sun. Yes! No.
No, the fact you found a way. Just run away. ขอบคุณมากๆนะครับพี่ แล้วแหวนแจ็คกับพี่ได้ไปยัง คืนมาแล้วใช่ปะ กูให้มันไปแล้วมันไม่เอา Oh, it's okay. ทำงานยังไงวะ I feel like you made a bigger mess. Like, it's like trickling down now. Hả, ma. วันนี้ลือจะกลับบ้านกี่โมง แจ็คยังไม่เสร็จงานเลยอะมา ผสมพงษ์อันนี้ตายแล้วนะ วันนี้เมียมาหาที่บ้านอีอยากขอบคุณเรือที่ช่วยใช้หนี้แทนอีแล้วอีบอกว่าจะพยายามรวบรวมเงินมาใช้หนี้ให้ครบให้ Some of them is the guy from before, right? แจ็คเรือไม่เหนื่อย After I realized where I knew him from. I was like, that guy looked familiar. He's Bible's character, Great's dad in 4 minutes. I'm like, oh เข้า wait. ใจไหม ครับอาม่าก็นี่แหละเดี๋ยวแจ็ครีบเสร็จงานแล้วเดี๋ยวก็รีบกลับบ้านละแค่นี้ก่อนนะ Very interesting. Very interesting. It's a continuation.แล้วพี่จะทำไงต่อ ย้ายออกไปกับพวกผมปะพวกกูไหม มันไม่ไปหรอกมึง พี่โชคดีที่ไม่ใช่คนที่เนี่ยอย่างน้อยก็มีบ้านให้กลับไม่เหมือนพวกผม2 คน And the dad plays Lala's dad in The Secret of Us. I know all these family parents. You know, the funny thing is, like, last week I was saying, like, the ring is gonna end up on your finger by the end of the series. But it was already on his finger before a different reason. But, like, the next time, it's gonna have a different meaning. But, like, him giving it back to, like taking him to leave with it is, like, telling him, like, you know, he trusts, in many ways he trusts him to, like, take it and return it back to him at any point, or, like, he's gonna come get it. It's a hope, it's like a sign of hope, I guess. แล้วอย
ากมาขอโทษอาแจ็คงั้นเหรอแจ็คอะมันก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้ามันรักใครอะมันรักสุดๆเลย กูบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอต้องอย่ามาเจอกูอีก มึงยังไม่ชินกับนิสัยกูไง จะกอดกันก็กอดกันไปเลย มึงรับไปแล้วก็หนีไปซะ ยิ่งมึงทำแบบเนี้ยมึงยิ่งทำให้ครอบครัวกูเดือดร้อน แล้วตอนนั้นมึงช่วยกูทำไม พลันแกเห็นสร้อยของแม่แกไหมแกรู้ใช่ไหมว่าห้ามทำหายเด็ดขาด Ooh. Okay. A lot of things to break out from this episode because it's so many different directions and so many different clues on how things are going to go in the future, but it's very, very interesting. I think like okay, I've heard a few people talking about how like this series is not realistic, but at the same time I don't want it to be realistic because it's different. I know like there are certain shows like they're more dramatic, like even those are like not as realistic, have realistic elements to it. Like the big example I'm gonna bring is Kim Porsche. I feel like obviously this kind of mafia romance story is unrealistic, but at the same time they have a lot of aspects of so many real things into it. So it makes, and then like I think the process of the storyline was so quote unquote real. Like if you put like it could happen, like it's not realistic, but it could happen. Like for certain like shows like this one, like it really can't happen. Like there's so many illogical aspects to it that like you can't really play out in real life. But at the same time, that makes me enjoy the series more. And when I first watched the trailer, I have to be very honest. When I watched the pilot and watched this trailer, I thought that it was going to be very illogical and it wasn't going to play out correctly. I think like they have a vision, but because I've seen people who have such a big aspiration and vision to a show that they want to make super like Marvel and Mission Impossible-esque, that it goes down the drain because those are really high budget. But watching episode 1, 2, and now 3, it works. The budget is definitely there for them to be able to put up that level, that Mission Impossible level, that Marvel level already. So like maybe I started with a low expectation, so I thought that the unrealisticness and all the things I could put aside and just enjoy because it's Yoon Woo and all these actors that I enjoy. But I'm actually, if this wasn't Yoon Woo, this wasn't other actor, and they had the same quality and the same chemistry as these characters already, then maybe I would have enjoyed the same thing too. I can't really tell right now, but I definitely exceeded my expectations on it. And back to the realisticness of the story, I don't need it to be. And oh my gosh, there's this term that this exaggeration, this like over, because like okay, so I watch a lot of Marvel stuff and I do watch a lot of breakdowns and discussions and like Q&A stuff from like people who like don't do that for work. And there's this guy, he was breaking down the new series Agatha All Along, and there's this scene there where Agatha was being very dramatic and very extra, and it's like they're like, why are you, like people ask, why are you overacting, why are you doing this? And this person explained that in certain theater and certain acting, it's a type of style that you choose to act in that way for specific scenes. And like watching the series, I'm like, oh, like that's how you do it. And in Thailand and a lot of Asian dramas, I think they also over exaggerate their actions. And then I feel like that is kind of like a remnants of theater acting and theatrical stuff, because in theater I feel like you need to over exaggerate your emotions because you're watching from afar. Like it's not like you're sitting at home, you can zoom in and zoom out. You're watching live action stuff, so you have to exaggerate. Like you have to wear heavier set makeup, you have to wear brighter colors, bigger makeup, contouring extremely thick, because those you exaggerate for people to actually see. And then those movies I think lingered into the way that individuals in Thailand, in Japan, I think is a good example as well, do their acting and learn how to act, which I think really illustrated here. I think it mixed in the realistic of acting, at the same time put in the extraness and the theatrical aspect of it into acting. So like the fight sequences, those running sequences, and like those like jumping and like just like those big action sequence felt super theater-like for me, which I think as a theater kid, that drawn me in a little bit more as well. So I think I really enjoyed that. And then like there are shows where they overdo it and it just feels bad. I think Yin and War having a baseline of being really good actors already in what I call realistic acting, and adding on that level of like kind of like theater slash many ways comedic as well, like slapstick a little bit for certain scenes, especially with Prom and Bonds' characters, adding that kind of slapstick aspect to it, and then just combining it, they mendel it where if it hits that perfect
sweet spot where it works, and I think I enjoy it. Like that's why it's super fun to watch, where it's not overly exaggerated and overly unrealistic, but it's just right where like, we can deal with this kind of situation. Like that's where I'm coming from. I bring it up because like I found out like that term. Oh my gosh, I don't remember the term. I need to go back and watch. But that video is like an hour long. I don't want to like skip through the whole video. But if I do remember that word, I will tell you guys because that's what I'm feeling, and I really enjoy how it's going, and I like how Yin and War portraying their characters. And like I said before, I think a lot of their fight sequences has heavy sexual tension into it, and I think this makes it even better because we're focusing on that sexual tension and that connection, and then Yin and War being very comfortable with each other, they're able to trust each other and commit to those fight sequences, which makes it definitely better because you can tell that they panned away when P was doing those like fights and like hitting people, because I think if they chose to show it, it will look really unrealistic, and just hearing that I think was better. It was more pleasing for the audience because you know that, oh, that person is beating up, you can hear the sounds, but we don't have to see it because it will kind of like deter what we hear and what we see and what we think to different directions, and it's gonna be like, that looks too fake. So I like it. Like focusing it on kind of Jack's face as well, just like him like having to watch because he doesn't harm people. He doesn't like harming people. Storyline wise is very interesting because I can talk about a lot of different things. I think for Jack's character, he follows the rules a lot, but at the same time he has to make sure he also has ethics and morals that he wants to support, that maintains from him from like before. It's like I said last week, deep down he's still that same innocent person who doesn't want to harm others and doesn't believe in harming others, so he pays the debt, does everything. He has good in him, but on the outside he has to make sure he follows the rules and follows everything because his ring is on the line and his family's on the line as well. I think that's where he kind of draws a similarity to Tattoo, where he has to do this because his family's on the line. He knows it's wrong, but he has to, because without that, you know, he loses his mom, his family, his everything. And they like Joke understands that. Like, you know, he felt betrayed because obviously he set one thing up. He was lied to. I think that's the biggest betrayal part. I think he knows. But like, as like, he's like, these people lied to me. They just want money and they have like buyers lined up. Everything that's so wrong. That's against his morals and his ethics. But here in the story, he's like, oh, like there is a reasoning. It's a desperate cry for help. That he's very desperate. He understands that, which I think that plays in his character. Maybe before he went to jail, before he met Jack, Joke would have like got really angry at him, maybe punched him, done a lot of bad things. But I think through his time in jail, through his time with Jack, he's realizing the outside story, it might not be the full story. The outside might not be the full story. You have to hear them and realize the thing, and like, oh, there's gonna be like, you know, family involved, pain involved, all this stuff. He's like, okay, I forgive you, but I'm not gonna take the money and stuff like that. So like, I think that's the growth that we've seen in Joke so far. And then, like I said earlier, I think there's some kind of trust that Jack has for Joke, and that, I mean, stemmed from romance. I think that stemmed from romance when he... Guys, it was love at first sight. It's love at first sight, okay? It's just that consequences made them hate each other, but Jack has feelings for Joke. It's there. It's present. We can see it. So, like, him, I think that's where he comes, like, that love allowed him to trust Joke, and he knows that Joke means well, and that's why he let him take it and go. Like, they might keep bickering and fighting, but deep down, Jack is not gonna hurt Joke whatsoever. But yeah. Let's talk about Prom and Mark. I don't know if Prom and Mark are gonna be a couple in the series. It feels like they're setting it up to be, especially that scene where they're taking off the necklace. There were some moments there, especially when Aden was like, if there's a project next time, I'll definitely hire you. That look, man, fell in love, okay? And it's really interesting. It's definitely a setup for their character. I don't know where and how it's gonna be, but it's gonna be very interesting to see how that's gonna go. And also the part where Aden was like, you did well kind of thing, like kind of like calming himself down. There's definitely a story behind, and I think it also leads into why he told his dad that all the jewelry was safe and everything was successful. I think he's afraid of his dad.
he has something like, you know, there's some fear in there. And he kind of reminds me back to the character in Law of Attraction, the son. I feel like there's similarities in that where like they're asking for attention by doing all these things, but at the same time it's too scared to do anything big because they're scared of their dad, and they also want like kind of like a wanting approval. I think like he wants this to be successful, his dad will be proud of him kind of situation here, and I think that's gonna play a big role once they start trying to taking down the dad. I think Prom's characters and Mark's kind of character is gonna find this middle ground, and like, you know, the love for each other is gonna allow them to set Aden free, I guess. I don't know. There's definitely something there because like it's really interesting that he's like, he told his dad that everything's successful and everything's there, and also like, I would say if the dad finds out that he lost all of this, he will kill him. I'm pretty like, the dad doesn't feel like he's like the best loving dad right now, but I can't really say that because there's no evidence to back myself up. So like, should I don't know, whatever. We're gonna say like he might not be the best dad either, but yeah, very interesting. Excited to see how the relations go. I want to see Prom Mark because like I feel like I know they keep saying that they have a series coming up together, but it's been like 3 years, okay? And I don't know if that's gonna actually happen. Prom Mark doesn't have a series character. They were formed by the fans. They had an event together. If you don't know the story, they had an event together. Didn't know each other. And there was like some photos that the fans take. I think it was either Prom or Mark in the background of the other photos. And people were like, oh, they're super shippable. People started shipping their, like putting like ghost shipping them. That ghost ship turned to a real ship. Started working together, like meeting, becoming, and then eventually becoming really good friends. And now Mark, though I don't think they're not in the same company, they're not in the Eden Wars company, but like they do a lot of events together, and they're like always together. They have a series together. They also like pop in other people's series as a kind of a couple. Yeah, and I think they do have a lot of like outside work together as well. So I'm really hoping they get like some kind of coupling in here, and then hopefully their series does come out soon. But yeah, I'm gonna end this with another praise for P because this man looks so fucking fine. Oh my god. Last week's photo of him being a villain, so hot. Where'd it go? So fucking hot. Like, this man, so fucking good looking. Okay, we're done. Also, I found out he's friends with Gun and him. Oh my god, my optometrist and my paramedic. Okay, that's it. We're leaving. Thank you so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media links down below. See you next time. Bye.